invitá nos kada unu ku nos por lanta para pa nos por kanta himno number 625. Aki mi lucha diaria ta, pa mas ayá mi alkansá. Himno 625. Ban kant'é ku tur loke nos tin awenochi. Nos tur. Aki mi lucha diaria ta pa mas aya mi alkansa i semper ta mi orashon pa ta mas serka mi Señor. Señor yuda mi awor ya pa mas aya mi alcansa loke mi mira awor pa fe un dia mi por alcance. Deseo nunca mi no tin pa mes caminda mi keda, ma semper mi ta desea pa sigui subi mas aya. Señor yuda mi awor ya pa mas aya mi alcansa loke mi mira awor pa fe un dia mi por alcanse. De mundo aki mi ke vence, mas ke enemigo nunca ke. Pa medio y fe ya m'a mira e bon lugar di mas aya. Señor yuda mi awor ya. Pa mas aya mi alcansa loke mi mira awor pa fe un dia mi por alcance. Ma den de dia e gozonan aya den e alturanan, ma nunca lo mi sosega te ora cu mi yega ya. Señor yuda mi awor ya, pa mas aya mi alcansa loke mi mira awor pa fe, un dia mi por alcance. Bon bini. Enton mi ta gusta hasi e pregunta aki prome ku nos ban e parti di alabansa. Ken ta kontentu awe meinta? Amen. Ok, nos ta mira e mannan, nos ta mira e karanan tambe. Kada persona ku ta kontentu awe meinta di ta den e kas di Dios, den e presensia di Dios, ta bèrdat? Nos ta ban ku nos prome kantika. E prome kantika den bo himnario e ta kantika 388. Aminta nos ta ban rekordá e Sabat pa Dios mes bendishoná. E ta e briante di tur dia, anto e ta e mehor den tur siman, manera e Palabra di Dios ta bisa, ta bèrdat? Kantika 388 den mi no a ban kant'é ku tur, pero tur loke ku tin den bo aminta, oke? Laga nos tur uni nos bosnan, nos tur huntu. Recorda e Sabat pa Dios bendiciona, brillante di tur dia. Mehor den tur siman. Descanso, goso divino, den dje nos ta haña. Su santu luz ta bria rond tera i laman. Bon bini, bon bini, o bini. O Sabat bendiciona. Bon bini, o bini, o Sabat is. Warda e Sabat santu, warda e Sabat santu i. Señor, ku a bisa su disipel, Kana manera mi. I si nos sigui ketu, nos Salbador amor le duna nos di bebe aya dje fuente dushi. Kante pa mi tende. O si, dia tur sagrado. Dia tur sagrado, su oranan precioso, nos lo pasa cantando canticanan di Hesus. O Salbador divino, ki bon bo ta pa nos, bo promesa precioso ta yena nos cu luz. Ban cant'é bon bini. O Sabat bendiciona. O Sabat di Señor. Esei tabata bon bini na e Sabat di Señor. Mi rumannan, awe meinta nos ta ban alabá Dios pasobra e ta santu. Ke bo ta bisa? Nos a sirbi un Dios santu. Anto den kantika number 73 nos a ban ati, nos bisa, Santu, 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 Dios poderoso. Tempran den mainta mi ta bini na bo. Kantika number 73. Mi rumannan, laga nos tur ban kanta nos tur. Santu, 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 Dios poderoso, tempran den mainta mi ta bini na bo. Santu, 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 Misericordioso Dios cu ta manda den eterni. Santu, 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 angel ta adora bo, nan corona nan ta tira tur rond abou. Miles y millones den tu reverencia ta adora e Santu Trinidad. Mi ama Santu, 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 cubri scuridad pa wowo humano, bo gloria ta scondi. Abo so ta santu, so ta santu, no tin pa iguala bo, grandi den amor, poder y pu. Ban sigui canta bisa santu, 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 Dios amoroso, shelu, awa y tera ta mustra bo amor. Santu, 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 Dios omnipotente, Dios majestuoso, bendito Trinidad. Rumannan, bari para ku kada bes despues ku nos a kanta santu, kuantu nòmber Dios a haña den e kantika aki? Amoroso, omnipotente, majestuoso, un Dios di reverensha. Esei ta e Dios ku nos ta sirbi, un Dios santu. Ku bo ta bisa? Bo ta kere ku Dios stima bo, mi rumannan? E el a zona mane amen, ya, por ta. Ami, ami ta tum'é asina. Amen, por ta. Bo ta kere ku Dios stima bo, meinta? Amen. Bo sa, nos por maravia hopi kos. Solo ta subi, solo ta baha, strea. Pero e kos di mas grandi ku nos ta maravia den nos bida ta e echo ku Dios ta stima kada un di nos. Kantika 75, ban kant'é. Kant'é ku tur loke tin den bo, bisando ku Dios ta stima kada un di nos. Laga nos tur lanta para, asina nos ta den kanta e kantika aki. Ok, nos tur huntu kantando. Maravilla de bahada di sol. Oh, si maravilla e solo subi. Maravilla dje solo subi. Awo e maravilla di mas grandi. Ma e maravilla. Mas grandi. Kua maravia esaki ta? Maravia ku Dios ke. Mi rumannan ban kant'é, Oh ki maravia! Oh ki maravia, oh ki maravia, djis di sa ku Dios stima mi. Oh ki maravia, oh ki maravia. Oh ki maravia djis di sa ku Dios stima mi. Ban kant'e maravia di primavera. Maravia di primavera. Shelu, solo i tera. Ma e maravia, ma e maravia mas gran. Mi rumannan, kua esaki ta? Maravia ku Dios ke mi. Mi ke tene bosan so kant'é. Ban kant'é. Oh, ki maravia! Te último bia, oh ki maravia! Oh ki maravia! Oh ki maravia! Djis di sa ku Dios stima mi. Oh ki maravia! Nos ta bisa nos, bon nos. Djis di sa ku Dios stima nos. Amen. Ku e palabranan di e kantiga di nos mente, laga nos ba na rudia pa un palabra di orashon. Nos amante Dios, ku ta biba den alturan di shelu, Tata Santu, nes momento aki nos ta yama Bo danki. Maravioso Bo ta, Señor, maravioso ku Bo ta stima nos asina tantu ku Bo a duna Bo úniko Yu, Kristu Hesus, pa muri pa nos, pa nos por tin salbashon eterno. Danki Tata Santu p'e Sabat awe mainta pa kada ruman ku a hasi nan esfuerso i tin e zelo pa bin alabá Bo Tata Santu. Guia nos durante e programa, guia nos durante lès, guia nos durante dia Señor ku e bendishonnan ku Bo tin prepará pa nos. Si akaso algu robes, straño bin den nos kaminda Señor laga nos akudí serka Bo pa yudansa i pa solushon. Señor Dios, abo sa kiko tur lo bay pasa durante e aña aki, durante e siman aki, Señor, pero duna nos e forsa pa sigui konfia den Bo. Ta mi pidimento awe meinta, mi ta gradisi Bo den nomber di Jesus. Amen. Un bon dia y un feliz sabat rumannan. Cu Dios por bendiciona nos grandemente manera nos a bin awe pa adora Señor den spiritu y den berdad. Nos ke alaba Señor pa e oportunidad ke El a duna nos. I nos ke gradisí Señor pa esnan ku a trese e servisio di kanto, nos musikanan, nos musikonan i nos tur ku a partisipá den e servisio di kanto. Dios por bendishoná nos i laga nos sinti nos bon bini na kas i ku nos por adorá Dios. Lubidá tur kos ku a pasa den siman. Kon ei ta kansa nos. Laga nos awe dediká nos bida pa alabá Señor. Laga e kos tristunan ku a pasa den siman keda tras. Tin algun hendenan tambe ku nos mester gradisí. Eigenlijk tur djasabra nos tèknikonan ku ta hasi lo máksimo asina ku nos por tin proyektonan ku nos por wòrdu proyektá i tambe ku nos por ta live pa e otro Hendenan, miembronan di iglesia ku no por bini misa por mira i otro personanan tambe por mira esaki i esaki tambe ta bai bira un parti di evangelismo. Dios bendishoná nos tèknikonan tambe. Ok, awe meinta ta e sabat di invershon. Ok, kiko ta invershon? Un persona ta bay bisa mi aki, Ablif? Bira socio cu bo Dios. Kico ta inversion? Traha un pacto cu Dios. Ok, bira socio cu Dios, traha un pacto cu Dios, bo mester inverti. Hopi bia e inversion ta resulta cu bo tin ki duna tur loke bo tin pa despues bo bai. Anto ora bo tin un pacto cu Dios, ora bo bira socio cu Dios, bo no ta perde. Kisas si bo bira socio cu mi pa nos dos bai lanta un negoshi, bo por perde. Pasobra ora bo inverti tur bo sèn, Bernard, mi ta kue bai kuné. Ha? Ha? Sí, un ta òrta otro. Pero ora nos ta socio ku Dios sí, Dios por òrta nos nunka. Dios ta bendishoná nos grandemente. Invershon ta un bendishon masha masha grandi, mi rumannan. Nos mester kere den dje. Ta kere 100%, kere den invershon ta kere den Dios. Si Dios a kuminsá ku e parti di invershon ku un sèn, loke bo tin den bo man, loke bo tin, Dios ta, Dios ta hasi kosnan maravioso. Hopi bia ora e kosnan pasa den siman, mi ta bisa, mi ta bisa ta Dios so por hasi kòke. Konan ku ta imposibel pa hende hasi. Nunka bo bida bo por kana drenta banko gewoon na un fiansa. Sin yun papel i slip, sin nada. Un di nos yega hasi koi? Drenta banko sin papel i slip, sin nada. Nunka bo bida. Trahadó di banko ta bisa, Nunka bo bida. Pero ora bo drenta ku bo ta sosio ku Dios, ku bo drenta ku Dios, bo ta haña banko kompleto. Ke men Dios bendishoná su plan ke el a hasi pa nos. Manera kantika ta bisa, Maravia ta e kosnan ku Dios ta hasi den nos bida. Awe nos a a hasi un invitashon na nos rumannan pa nos trese nos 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 parpòtnan. Kreso bo tambe bin ke esei nan numa. Nos ta hala esaki un tiki atras. Nos ta bai buta tur algun di es pa mi bai buska algun sparpòtnan pero ya mi no por a haña tur esnan di tur aña. Mi tin algun ku mi ta bai pasa riba e slice un beki. Pero awor aki nos ta bai laga Crystal hasi e parti di e parti sparpotnan aki, anto e ora ei nos ta sigui. Ok, bon dia rumannan, felis sabat. Tin mas hende ku a trese nan sparpot, nan baki, algu ku ke bin trese dilanti awor aki? No? Ok. E ora ei mi kier a puntra si tin hende ku a kuminsá ku nan plan di invershon kaba, promé ku ami konta di mi. Sí? Tiene ku ke konta nan eksperensia un ratu òf ami ta kuminsá kaba ora rumannan ta sigui? Oke. An, hermana Domatil, si. Oke. Danki, amen amen, danki na Dios. Tin hende ku a hasi e parti di karakter? Laat mi puntra esei, ku nos a introdusí dos luna pasá. Tin hende ku a hasi e parti ei? No? Ok, ami si a hasiele, anto mi di mi ta bai traha riba dominio propio ku temperansia. Awe rumannan hopi hopi duru mes. Dikon? Pasobra m'a bisa ku mi ke bai drumi trempan. Anto dies anto dies or eigenlijk mi mester ta ku mi kabes riba e kusinchi. No dies or mi ta lanta fo'i den kas, bai baña, bai skeiru djente, bai kiko, bai kiko. No. Dies or mi kabes mester ta riba e kusinchi, anto e kos ei a bai hopi malu. Malu, malisimo. Hopi, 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 hopi malu pa ami anto, pasobra mi ta haña maske ta un bia, pasobra mi a kuminsá, mi di mi ta train promé, wak ke ta baila bai bon bon. Despues nos Dios a kuminsá un di mart, un di mart ta siman pasá djarason, te ku ayer anochi, malu, hopi, hopi malu. Anto pa kada un bia ku mi keda sin hasi e kos ku mi a pidi, mi tin ku hinka sèn. Anto mi no tin trabou. Ok, ke men di malu. Malu, malu, malu. Pero esei eigenlijk ta e plan di invershon. Pa nos konfia den Dios, pa Dios yuda nos. Pasobra mi no ta bai stòp. Pero e kambio mester bini pasobra ta esei mi a pidi Dios p'e. Dus e ora ei mi ta bai traha riba dje, keda traha riba dje, Keda hasié, keda resa, keda pidi Dios yuda mi pa e bai mas mihó. Tin un otro persona ku ke kompartí? Ma haña e oferta por e tèkniko promé mi ku kuminsá. Di e haña sa mi ta mira ku wowo. Mi tabata sa ku otro wowo ta mali. En realidat mi ta sera bon pasobra mi tabata sa ku otro wowo ta mali. Anto si tabata òktober di aña pasá. Ora e na konsiá mi bai dòkter di wowo, mi bai dòkter di wowo, bèrdat mi ta tin katarakt. Anto ku mi mester operá, pero e fecha dura te yanüari. Dia kuater yanüari mi mester a bai serka e dòkter bèk. Anto mientrastantu, den novèmber a será mi un doló anochi. Mi a keda henter anochi ku chinchi na bariga sin drumi. Ora mi a bai dòkter, bai dòkter ta bai strès pa stòp ku historia kòrtiku, a resultá ku mi galblas ta yen di piedra. Tene di dos problema. E ora ei ora aña bòi tur maña e oportunidat bai seka e kirurg ta bisa mi ku ami no ta pone konseho pa bo no sirbi bo bai leu bo ta bin bek ya mi no ta mishi ku bo pero mi ta bai hasi tèst di nobo tabata nan hasi tèst di nobo e ta mi no Danki na Dios. Danki na Dios. Aki nan nos ta haña un testimonio mas di un ruman ku a invertí su salú, anto kon Dios a yud'ele i kur'ele, tantu pa su wowo i su galblas. Tin mas hende ku tin testimonio òf ker a invertí algu, anto nan ke kompartí ku nos? Hermana? Amen. Dus esun di hermana ta bisa ku hermana hay un palu di lamunchi, anto palu di lamunchi no ke krese. Anto hermana disidí ku e ta bai invertí e palu di lamunchi aki na Dios, anto palu di lamunchi ta ta chikitu, el a bira un tiki mas grandi. Dus e hermana ta sigui invertí pa e palu krese, saka lamunchi pa nos tambe haya na iglesia. Tin mas persona? Niun hende? Mi ta kòrda Irene ku Tanchi Tamara a lanta bisa un kos bia pasá. Kon a bai? Mi ta puntra. Tanchi Tamara tambe malu. El a bai mas mihó, pero tanchi ta hasiendo ke tu bai si. Ok, dus e ora nos tin wende hasiendo su parti aki nanan di ta di wak telefòn anochi, anto e ta bai tiki tiki e ta bai si. Irene? Awel bo, no ta problema pasobra otro luna e ora ei nos ta spera mas testimonio. Hermana Esther? Hermana Esther ta bisa ku ta un el a su proyekto a kambia. Antes e tabata hasié fin di luna ta kue e sèn butel, fin di aña sorry, pone e sèn, pero awor aki hermana Esther ke bai luna pa luna. Anto e ora e ta un desafio, pero e ta bai bon si den nòmber di Dios. Amen. No tin mas persona? Sí, no ta problema. Dus ora otro luna mi ta spera un testimonio of un experencia. Laga nos pone asina con nos ta experenciando e parti di inversion. Bon, e ora e rumannan mi ke encurasha rumannan pa nos haci e parti aki. Tin mas hermana? E hermana Sonia bisa tambe kuminsá invertí for di yanüari ta bayendo bon tambe. Tin mas hende ku tin e testimonio pa ku invershon awe meinta? Si hermana? Ami tin un plan di invershon tur luna, mi ta permití Dios algu. Anto fin di aña mi ta doné na iglesia, pasobra ami ta invertí den mi iglesia. Pasobra mi ta bisa mi iglesia ta un lugá ku tur hende di komunidat por bin pa diferente motibu. Anto si mi no tei mas, mi tin algu den e plan di salbashon. Awel bon, dus hermana ta invertí iglesia ora ei? Ok. Ora e hermana ta hasi e parti ei, anto hermana ta hasié tur luna? Sí. Ok. Awel bon. Ora esei ta e parti ku hermana ta hasi, ku hermana ta primiti Dios algu tur luna, anto e ta trese e montante na fin di aña. Nos ta gradisí Señor pa esei. Tin mas persona? Hermana? Mi no, mi ta sigui hasié, pasobra mi por kana bai manera mi ta bai. Mi por papia sí, pero esei ta yuda otro hende pa hiba e evangelio mas dilanti. Anto esei mi a pone pa mi invershon. Ok. Dus e ora hermana Aura ta bisa ku hermana Aura su plan di invershon e aña aki ta pa e palabra di Dios yega mas leu ku ta posibel. Anto apesar ku hermana no por kana hasié, hermana ta papia hasié, anto e sèn ta yuda ku otro e evangelio por yega na otro kaminda. Sí, esei ta hermana Aura su plan di invershon. Tin mas persona? Jacqueline? Tres plan di invershon. Un nos tin ku ku e skol, ku mi ku Gisela ta hasi. I tin ora ku bisa, ai, tur bia men kome ko, pero nos ta haña e bendishon di Dios. Fe dia nos a kuminsá, tempu a bira bon, kos a dor abundante, nos a invest'é. Ora ku tempu a bira malu, nos a investá tambe. Den e tempu malu mes, anto bo ta sinti ku e man di Dios t'ei. Te nos a pasa e tempu malu, Nos ta pasando e tempu un tiki mas, Señor, i nos a bisa nos ta sigui investá pasobra nos ta pidi Dios pa yuda nos manehá e skol, mantené e skol, anto ki e parti spiritual tambe ku tur mucha ku pasa einan mester wòrdu injektá ku e spiritu di Dios, e mester wòrdu injektá ku e konosementu ku tin un Dios. Anto nos ta mira frutanan na nos iglesia mes ku diferente muchanan ku a bini bina nan bin padvender, nan mayornan ta asistí na iglesia. Nos ta mira tur e frutanan di e parti di e invershon ei, ta p'esei nos ta sigui investá e skol te final ku nos ta bezig kuné. Anto tambe mi tin dos invershon, un personal mes, mi ke pa Dios yuda mi pa maneha e parti di ministerio personal, Pa mi por yuda a animá iglesia, kurashá iglesia i bo mes persona tambe pa bo ta mas serka Señor, pa nos por hasi e trabou ku Señor ta rekerí ku nos por hasi riba e tera aki. Anto plus ku ta investí mi famia tambe, ku Dios ta permití nos pasa den tur turbulensia, pero nos tei den nòmber di Señor. Ke pa Señor keda ku nos tambe, pa nos keda kòrda e proyektonan aki. So tin biaha tin ora bo tin neiga di manera ku bo. Bo ta asina bo ta lubida riba cos un rato no. Anto tin dia cu nan ta blanco bo ta bisa no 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 si mi kisa aki tin mi bendición. Pa Dios yuda nos den esey pa nos keda investa. Amen. E ora nos a tene e parti di Jacqueline, e tin tres plan, anto e ta purba cumpli cu nan tur tres. Den nomber di Dios. E ora ei, si no tin niun hende mas, mi kier a enkurashá rumannan pa nos hasi nos parti di invershon. Nos a tende diferente plan awe meinta. Nos a tende di palu, nos a tende di famia, nos a tende di hermana tin e evangelio, nos a tende pa karakter òf pa Dios yuda nos stòp di hasi algu. Semper tin un plan. Si asta bo no sa kiko bo bo pa bo hasi, hasi un orashon hinka bo rodia, puntra Señor kiko mi mester hasi. Señor mes ta pone na bo mente. Anto e ta yuda nos, manera Job ta bisa, pa nos fe den Dios krese mas i mas. Eigenlijk esei ta e kos, pasobra manera Ama bisa, el a bai malu. Pero eigenlijk ta pa mi keda resa pidi Dios yuda mi, yuda mi, yuda mi, pasobra mi no por hasiel riba mi mes. Anto si nos no tin un plan di invershon, nos no ta yega e fe ei tampoko, pa nos tin e bon komunikashon i konekshon ku Dios. Laga ku nos ta dispuesto i habrí pa nos tin un plan di invershon. Si, hermana? Amen. Mi hermana ta bisa ta, hasta ora nos ta bisa ku e ta bai malu, nos tin ku sigui, sigui te ora Dios kontestá nos orashon. Pasobra esei ta hasi nos fe fuerte, e ta hasi nos fuerte spiritualmente tambe. E ora ei, si no tin niun hende mas, mi ta bai hasi un palabra di orashon pa Dios pone riba nos, esnan ku no tin un plan, pa Dios pone riba nos kurason un plan di invershon, pasobra otro luna nos mester tin mas testimonio i eksperensia. Oke? Nos ta resa. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Dios mi ta gradisí bo pa un dia mas ku bo a duna nos tambe, Señor. Danki ku bo a laga nos bin bo kas santu. Danki pa un sabat mas. Señor, awe ta nos dia di invershon. Dia ku nos ta bin trese nos sèn di inver, nos ofrenda di invershon, nos eksperensianan, nos testimonionan, Señor. Mi ta pidi Bo awe meinta, Señor, pa e personanan ku no tin un plan di invershon ainda, Señor, pa Bo buta riba nan kurason kiko ta e lokual ku Bo ke pa nan hasi den e parti di invershon, Señor. Laga ku nan por ta habrí pa hasi esaki i laga ku nan por komprondé i mira e bendishonnan ku Abo ta duna nan Ora ku nan invertí algu den bo, laga ku nos por tin un bon final di programa i un bon servisio tambe, Señor, ta mi orashon den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Ok, e ora nos ta pa e próksimo programa. Hermana, chèk e fecha pa mi. Promé aprel. Promé aprel, nos tin nos próksimo programa Invershon. Nos ta bolbe hasi desafio pa nos por trese nos sparpòtnan. Ok, ya nos ta haña un adòrno. Esnan ku no sa nada, ku no ta bisa bon, kiko e nan ta papia? Kiko ku e invershon aki ta? Bo por aserká un dje nan ku a duna testimonio, bo por aserká mi, aserká aserká Christel, asina ku bo por sa kon bo ta bai invertí. Semper bo tin un kos pa invertí. M'a tende algun a bisa ku e kos ta bai malu. Hopi bia komo na papia mes nos a bisa ku pero no ta malu e ta bai no, ta asina e tin ki bai. Ta asina e tin ki bai. Pasobra fe ta bin asina. Ora Dios a bisa Laban pa e bai laba su kurpa, òf laba su kurpa den e riu, kuantu bia el a bis'é? Shete bia. Ora el a bai di seis bia ainda tabatin lepra. Bo tin ki bai shete. Oke, ku Dios por bendishoná nos grandemente ku e parti aki. Ki nos ta mira einan riba pantaya? Ken ta kòrda e blekinan ei? Nos ta kòrda nan? Ta tin buskuchi den nan? Ta ki boso a hasi ku e buskuchinan? Boso a kome nan, no? Anto despues kiko e mester a bira? Ok, nos ta kambia. E mester a bira un oloshi. Nos mester a dòrna nos parpòtnan na un oloshi. Ok, e próksimo. Si oloshi, esaki ta ta e oloshi ku nos tabata pone nan tur siman, tur e dia di invershon, pa nos por animá nos rumannan. E otro, kiko esaki ta ta? Wowo di amor. A, e tabata e wowo di amor. Nos ta kòrda nos haña e sparpòtnan aki, kambia. No, nos haña e sparpòtnan di palu aki. Ah, e tempunan e kos ta bon, nos ta haña un sparpòt tur fin ai. Ah, nos ta haña e sparpòtnan aki ku nos mester a buta nos sèn di invershon den dje i na final di ai nos ta habié, kont'é, tres'é. Kiko esaki ta ta? Ah, ta e sparpòtnan ei. Kiko esaki ta ta? E tabata ku nos mester a planta, nos haña, mi ta kere nos haña un un palu, no? Nos haña un simia, nos haña simia, ok? Nos haña simia pa nos planta. Konta ke palta, simia kiko ta ta? No ta kòrda ki ta ta? Di milon diferente. Nos haña fruta? No ta nada, nos ta cumpri aña. Ok, e otro, esaki tabata e sparpotnan, nos mester a dòrna nos sparpotnan tabata diferente cu nos a dòrna. Um, siguiente, si, par di sparpot masha bunita mes dòrna nos ta tin. Cua esaki ta ta? Sparpot di bleki. Ok. Nos kada un ku e nòmbernan riba dje nos ta haña spapròt di bleki. E siguiente, e proyekto di e aña tabata orashon. Nos ta kòrda? Kòrda mes presis, pero nos tabatin e kak grandi ei ku nos tabata usa pa orashon pa kada persona. Oké? Esaki o. Ken ta kòrd'é? E e. Ken ta kòrd'é? E palabra. Nos sa ki mester a sosodé? Nos ta kòrda kada un dia, kada un bia ku tabata, kada un luna di invershon, nos tabata haña un palabra nobo. Ta kambia? Nos ta kòrda? Kada un bia e e e Beibel ei tabata bashí, anto e promé nos a kuminsá ku palabra, e unda e bril ta? Mi ta mira mas. Tin fe. Bèrdat, anto kada un di eseinan tabata un tèks di Beibel. Nos tabata kue kada un luna di invershon asina ku nos por a pasa den e Palabra di Dios. Esei ta último? Tin mas? Un mas? Oh! Ken ta kòrda esaki? E, e, esei tabata e regenboog. Nos a trata, nos a trata di e kolónan. Ku Dios tabata den tur koló. Kada un parti en vershon nos tabata trata dje kolónan. E regenboog aki ta un nobenta grado di PVC, esei ta kuater duim. Sí, esei nos tabata hasi, sí, esei tambe ta e parti di orashon. Esei ta esun di orashon. Ku ora bo mira un hende ku un outo blou, òf bo mira e koló blou, bo ta resa pa un hende ku tin outo blou, ku bo sa ku tin outo blou na misa. Esei tabata e parti di orashon. Esaki nos a bai den e parti koló. E tubunan aki, ora mi a kumpra e èleboognan aki na Kòrsou, a resultá ku e tapa hel no tabatin mas na Kòrsou. No tabatin mas. Ke men di, anto e tempu di invershon ta bai yegando. Anto mi mester ta tin mester dje tapa helai. Anto mi ta kòrda den e aña ei mi a bai Hulanda. Ora mi a bai Hulanda mi a kore den kasi tur e hartweernan ku mi por a topa na Hulanda ya. Te final di kuenta den un dje hartweernan ei mi a haña e tapanan ku mi tabata ke. Asina mi mester a paketá nan tur ba bin Kòrsou ku nan asina pa e plan di invershon por a sigui. Tabata un gran bendishon. Te ainda mi tin e tubu grandi ya na kaya. Esaki ta algun di esnan ku a dòrna. Mi kier sa esaki ta di Sharella ku a dòrna ku e botonnan. Pasobra Sharella tabata, Sharella ta kosedó. Te el a dòrn'é ku e botonnan. Si mi ta ekibuká, ke masha invertí, invershon, bo bendishon. Oké. Asina tabata algun dje rekuerdo. Ainda ta tin algun mas ku mi no por haña. Mi tabatin paraplu, pero mi ta bai wak pa e próksimo invershon ku mi por haña e potrètnan aki. Asina ku nos por rekordá un tiki, anto pa nos sabi kuantu bendishon tin den invershon, rumannan. Masha hopi bendishon mes. Dios ta hasi kosnan maravioso. Ku Dios por bendishoná nos, manera ku nos por sigui invertí. Awe meinta nos a risibí e kantika riba un riba esaki, algu asina aki, tur esnan ku haña e famianan, esaki ta e kantika di e aña aki, hink'é den bo Beibel pa bo tin'é tur ora huntu ku bo, i siguramente ora bo bin sabat meinta, e e sabat di invershon, ku bo tin e kantika aki. Asina ta mi ke invitá kada un pa nos lanta para. Nos ta bai kanta e kantika aki, mientras nos ta kanta e kantika nos por trese nos ofrenda di inversion. E iglesia ta sigui kana ora ku e para ta pakiko? Ora e para ta pakiko? Pa e prediká. Riba e kaminda rònt dje seru, e iglesia ta sigui kana. Anto ora ku e para, ta pa e prediká. Oke, nos ta ban kant'é. Nos tur huntu. Oh gloria, aleluya, e iglesia ta sigui kanando. Oh gloria, aleluya, e iglesia ta sigui ganando, ora ku e para pa e prediká. Riba e kaminda rònt dje seru, e iglesia ta sigui ganando. Riba e kaminda rònt dje seru. E iglesia ta sigui ganando ora ku e para Nos ta ban bia pa mas. e Oh gloria, prediká. aleluya. Oh gloria, aleluya. E iglesia ta sigui ganando. kaminda rònt dje seru. Riba e kaminda rònt dje seru, e iglesia ta sigui ganando. Riba e kaminda rònt dje seru, e iglesia ta sigui ganando. Ora ku e para pa e prediká. Miéntras nos kabesnan ta bahá i nos wowonan ta será, nos ke alabá Bo, Señor, inmensamente pa loke ku Bo hasi pa nos. Danki pa trese nos den Bo kas. I espesialmente danki, Señor, ku Bo a invertí Bo Yu, asina ku nos por tin bida eterno awe. Danki pa e plannan di invershon. Yuda nos tambe pa nos por invertí nos bida den Bo, manera Abo a hasi pa nos, Asina ku final di kuenta, Señor, nos tambe por kanta aleluya di loke Bo hasi pa nos. Bendishoná e iglesia grandemente i laga nos sigui studia Bo Palabra tur e kosnan aki nos ke gradisí Bo den dushi nòmber di Hesus. Amen. Ku bon Dios por bendishoná nos ku e parti aki. Duna bek. Si e les ta papia di e titulo ta Duna bek. Ke men e ora ta nifiká ku nos mester a haña. Bo tin ku haña pa bo duna bek, si no bo no por duna bek. Sí. Versíkulo di memoria. Mi a tende un stèm bisa for di shelu, Felis esnan ku for di awor aki muri den union ku Kristu. Si spiritu, sí, spiritu di Dios ta bisa, nan lo sosegá di nan matamentu di kurpa, pasobra fruta di nan trabou ta kompañá nan. Lesando e lès segun ku hende ta biba, segun ku e ta birando grandi, ta yega momento ku nan ta bai tin miedu di algu. Miedu di kiko nan lo bai tin? Ablief? Di muri. Ja, ora bo ta yong, bo no ta pensa na muri. Bo ta biba, gosa. Pero asina bo yega banda di sesenta, shetenta nan asina aki, e pensamentu ta kuminsá kambia. Bo ta kuminsá pensa otro manera, otro forma. Ya bo kuminsá pensa den un biahi, un be aki mi ta bai. Sí, un be aki mi ta bai. Anto esei ta e miedu ku ser humano tin ora ku nan bira grandi. Sí, hermano? Sí. Aha. Sí. Sí. Aha. Aha. Mas tantu di e bida. Sí, e ta bèrdat. Eigenlijk e miedu ta Satanas mes a trese esei. Ta su falta mes ku tin miedu awendia. Di bira grandi, haña miedu. Eigenlijk, si bo pens'é bon, si bo wak e bon, pa un kristian, nos no mester tin problema ku esei. Bo no mester tin un problema. Dikon? Pasobra bo bida ta sigurá den Kristu Hesus. Al kontrario, morto ta un ganashi. Si, exactamente. Posicion. Ey. Pegá na dje, si. Constantemente. Spiritual, si. Si, si. Si, berdad loke hermana ta bisa pasobra ya bo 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 carni cos ta bini pero for na momento cu e cos bini bo tin cu corda cu esey no ta e ultimo ultimo cos. Bo tin ku pensa ku mi bida ta den Kristu. Anto, anke ki mi muri, lo mi biba. Esei Beibel ta bisa nos, tòg? Ke men di ta un ganashi pa nos. Morto ta un ganashi pa nos. E ta bisa, segun segun hende ta bira bieu, kasi naturalmente nan ta kuminsá wòri pa futuro. E miedu, E miedunan mas komun ta muri muchu trempan. Esei si ta un otro un kos, pasobra si bo ta hoben, ya bo ta biba bai, bo ta pensa, nunka bo no ta pensa riba muri kokonai. Pero awendia morto ta bin trempan tambe. Morto ta bin trempan, ke men di hasta e hobennan awor aki ta kuminsá haña miedu fo'i trempan. Si ántes nan no tene miedu, awor aki nan ta haña miedu pasobra ta tur hende ta muri, grandi i chikitu. No, morto no konosé edat. Den e tempu dje awor aki e no konosé edat. E ta sigui bisa, Muri muchu trempan. Promé ku tur kos ta reglá pa e famia. Biba muchu largu, biba mas tantu ku nan propiedatnan òf rekursonan. Dispar. Malesa, katrastrofonan, katrastafofiko. Tur mi rekursonan por bai na kualkier momentu. Tur lokualnan ku bo ta tin di spar por ta den diripiente. Diripiente asina aki bo tin hopi sèn di spar, segun bo ta traha bo ta spar. Awor diripiente baña un malesa, awor tur bo sèn ku bo a spar tin ku bai na e malesa, pa bo malesa. Anto ta tur kos bo ta pèrdè asina. Muri bai. Ami, ami a konosé hende ku nan ta ta masha kontentu pasobra nan ta bai ku penshon. Muri dos dia promé ku nan haña penshon. Ke men di e kos ei no ta den bo man. No ta den bo man. Sí, exactamente. Hablé? Sí, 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 e ta skibí aki, e ta skibí. E ta bisa ku nan mester pone ansiedat un banda. Ansiedat i karganan un banda. i okupá nan tempu mas kontentu ku nan por, i sigui hecha i karga i kontentu ku nan por i sigui hecha pa bai shelu. Aha. E ta bisa kinanan e komentario di Elena White, kaminda Elena White ta skibi, Tur e miedu aki a originá ku Satanas. Si nan tuma e posishon ku Dios ke pa nan tin, nan último dianan por ta esnan mihó i mas kontentu. Exactamente. Hopi bunita. Hopi bunita. Si. Aha. Si. Hopi nice, hopi nice. Ok, si nos no tin mas pregunta den les di djasabra, nos ta bai djadumingu. E riku bobo. Nos a lesa Lucas 12, 16 te 21. Kaminda Hesus ta papia di e e hòmber riku, e hòmber ku hopi tereno i hopi hopi plantashon ku eseinan. Anto e hòmber aki a disidí ku dor ku e tin hopi hopi rikesa, hopi fruta, hopi keme ku eseinan, anto el a disidí ku e ta basha su mangasina abou pa e bai traha un mas grandi. Anto repente tur su kosnan den dje, anto einan e ta bai sosegá su kurpa. E ta bai sosegá su kurpa. Sí, sí, hopi. Anto pone tur kos den su mangasina, anto e bai sosegá su kurpa. Anto e ta bisa, kaminda Hesus ta bis'é, Dios ta bis'é, Hòmber bobo, bo no sa ku awenochi mes ta tuma bo alma fo'i bo? Ke men di, e hòmber a disidí ku e ta bai sosegá. No ta algu ku Dios ke pa nos hasi. Dios no ke pa nos sosegá di nos di e trabounan. Pero tin un kos ku e hòmber ki a lubidá. Kiko nos ta kere? Di tur e lokualnan ku el hasi aki, su bida no ta den su man. El a lubidá riba Dios. El a lubidá riba Dios. Ke men di nos bida no ta dependé di nos mes, ta dependé di Dios. Awor si nos ta hasi tur esakinan pa nos bai sosegá, despues apenas ku nos kuminsá nos a muri. Nos a komprondé? Nos bida no ta den nos man. Anke nos bira grandi, nos tin ku sigui tra. Anto si ta pa Señor ta peor ainda. Bo tin ku sigui tra. Si no, si? No, dal bai numa. Tambe si nos wak bon, Dios ta mustra nos ku e sistema ku hòmber a aktua. Si. Sistema di hòmber su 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 manera di hende ku su sènti ta tin. Aha. So, el a disidí ku el a bai sosegá, pero ke bisa pa e disfrutá. Si, pa e disfrutá. Kaminda Dios ta mustra nos e mayordomo bo ta di bo ta manda bo, bo ta manda bo ku pa bo Bo tin ku si kompartí. Su kurason tabata Pegá na e kosnan. Sí, ku kos ta debe ku Aha. bai disfrutá. Entonces esei ta loke Dios Dios ke. ta deseá di nos. Entonces nos tin ku manera di pone mas bunita ku sabi ku si kada hende hasi loke tabata boluntat di Dios lo no tin hende ta pidi pan awe. Awe, eksaktamente. Pero ta dor ku nos a bira ku nos hende a bira ku mayoria ta eko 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 e kosnan ta bai asina. Nan ta pensa mas, nan ta pensa muchu riba nan riba nan so, riba nan mes. Anto bo ta lubida ku Dios t'ei. Anto si nos wak riba un ehèmpel riba Elena de White, e ta bisa nos ku Elena White a publiká un par di su bukinan mas konosí i mas stimá, manera Deseado de toda la gente, despues di su shetenta aña di edat. E ora ei, miéntras nos tin salud, no mester nifiká ku nos mester stòp di di produktivo na kualke intenshon, estenshon, posibel, hasi bon. Hesus a konsehá esnan ku ta wardando pa su di dos regreso no solamente wak pero pa sigui traha tambe. Bo tin ku sigui traha. Bo ta birando grandi, no pone trabou abou. Sigui traha pa Señor den e forma ku bo por. Si bo no por kana. Bo por papia. Papiele. E ta yega. No stop. Sí. Hasi ele, sí. Pa yudele, pa wel sí. Salud, aha. Mentalmente tambe. Pasobra hopi bia e kos ta traha ku bo mente. Sí, sí. Aha. Sí. Sí, e kos ta hopi ku bo mente, manera bo ta pensa e ta sosodé ku bo. Ami konosé hopi hende nan hasi sesenta aña, mene nan hasi sesenta aña ya nan a kuminsá, oh, bira hende grandi aki, m'a bira bieu, kiko kiko. E kos ei no ta keda den bo mente no, bo bo no ta bai yega shetenta, bo ta muri. Sí. Hopi tristu, hopi tristu. Ke men di e ora ei den e lès di djadumingu, lokual ku nos tin ku hasi ta sigui traha den e kousa di Señor. No stòp. Ban pa e lès di djarason. Djarason. No. Ah, djaluna. Djaluna. Bo no por bai kuné. Nos a lesa e versíkulonan, e sinku versíkulonan ku tin e bono. Anto ama lesa nan, ora ama lesa tur e versíkulonan aki, mi ta komprendé ku e ta bisando ku tur loke ku bo tin, bo no por bai kuné. Bo no por bai ku nada. Nada bo no por bai kuné. Ta temporal, sí. Keda ku nan. Sí. E ta keda pegá na nan, sí. Sí, sí. Sí. Tesoro. Paso e pregunta ta bin tambe. Kon bo por montoná bo tesoro den shelu? Montoná tesoro den shelu no ta ke men di warda bo sèn na shelu. No, al kontrario. Bo tin e kosnan Fe ora bo bira grandi, si bo ta si bo ta den tin e opiene den fase di morto ku konan aki, wak bo tin ku kompartí bo kosnan, bo tin ku kompartí nan. Ora Hesus bini, nada ku nos tin aki bou nan, nos no ta bai shelu kuné. Ta solamente un kos so nos ta bai shelu kuné. Nos karakter. Esei tin ku kontrolá. Pasobra ta esei ta esun ku ta konta. Sí. Awor si bo ta riba otro ko tene e kosnan huntu ku bo, bo ta muri bai laga nan tòg, bo no por bai ku nan. E ta bisa, M'a keda un pregunta bo tin. Ah. E ta bisa, Na final, loke ta pasa ku e rikesa ei despues ku bo fayesé ta di ta di bèrdat un kontesta importante ku tur persona mester konsiderá. Wak e ta bisa aki, Pa esnan ku tin posishon na final di bida, No ta importá kon grandi òf chikitu nos kosnan por ta, planiamentu di propiedat por ta nos akto final di mayordomo, mayordomia, di manehá ku kuidou loke Dios a bendishoná nos kuné. Si bo no tin un plan di propiedat ku bo a krea ku un tèstamènt òf un fondo, E leinan di estado of gobierno civil por caya den. Ta yega un momento cu nos tin cu traha un, bo tin cu traha un testament. Bo tin cu traha un testament. Si, si bo tin yu, bo tin cu traha un testament. Si bo no tin yu, ki ta pasa cu e cu bo cosnan? Gobierno ta kue nan. Gobierno ta kue den. Gobierno ta kue tur boko nan. Tambe. Awor imagina bo tin hopi sèn na banko. Ba muri. Bo no tin famia. Gobier banko a biba. Ku banko ta keda ku tur bo sèn. Banko ta keda ku tur bo sèn. E total e sera. Sí. So banco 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 tambe ta banco tambe ta banco tambe ta tene anuncio di morto. Sí. Ke men di, Bo tin ku regla bo kosnan trempan, so bo ta baña bo ku hopi kos. Ku bo yunan, bon, si, esnan ku kere na bida, bo yunan, bo tin bei tambe, kuminsá, anto tin bei, yunan dje afó ta yega na ora. Yunan dje afó ta yega na ora, nan tambe ta, nan tambe tin guaña, nan tambe tin parti. Keme e kos aki ta un kos hopi, hopi, hopi fafelu. Bo mester regla bo kosnan. Exacto. Awel si. Pasobra ki ta pasa? Hopi problema ta bini despues di morto. Tin bia bo ta den e kas ta keda pará tantu añ, yu hende no por mishi kuné. E rumannan ta sinta wak ken ta bay mishi ku e kas. Problema, hopi problema, hopi problema. Ta p'esei ta ablif? Sí, sí, sí. Fene ora e cas tin diesinku aña. Ta para asina aki. Abli? Bo ta perde derechi riba dje. Si, nan ta bai pasa e lei. Bo ta bai perde derechi riba dje. Ami konosé kasnan bintisinku aña pará. Si, bringamentu. Exactamente, asina mes. Awor, e manera mas korekto komo kristiannan kon nos tin ku dil ku e asuntunan aki. Mi no, mi no tin famia. Mi tin hopi, mi tin bien, mi tin sèn na banko keseinan. Cual ta e mehor manera cu nos tin cu atende cu esaki? E les ta papia di dje. E les ta papia di dje. Con e titulo ta? Duna bek. Dios ta bendiciona bo tur e tempo. Bo a wordo bendiciona. Ki ta bo deber awor? Di duna bek. Kon bo ta duna bek? Na iglesia. Duna bek na iglesia. E no a muri. Aha. Aha. Kon nos ta mira koi? Kon nos ta mira e asuntu ei? El a, e ta ta bai muri. El a duna iglesia tur su kosnan. Pero despues resulta ke no a muri. El a keda na bida. Anto enenan ta bis'é, Ba duna iglesia tur bo kosnan, anto bo mes ta. Sí, no. Sí, sí. Ami ta kere den un kaso asina, e iglesia tin ku, tin ku hasi, tin ku yuda be. Sí, tin ku yud'é. No dun'é bèk, yud'é, yud'é. Sí. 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 Iglesia tin ku pas'é over bek. E tin ku dun'é bek. Sí. Exactamente. Te mende ta hopi importante ku ora nos yega asina leu, nos tin ku traha nos testament pa kada kos kuri na òrdu i si ta pa Dios, duna Dios su parti. Bon, laga nos danki pa e lès, laga nos studia e lès pa otro siman ku Dios ke. Ok, nos kier a gradisí kada un ku a partisipá na e les interesante ku nos tabatin di e siman ku a pasa. Gradisí kada un ku a partisipá den nos Escuela Sabática di Awe Meinta. Hoy djawoki ta bai den invitashon otro siman 4 pasá di 9 nos ta bai kuminsá ku nos servisio di kanto. Pa nos por bai den un otro escuela sabatica cu Dios su poder. Bon Dios por bendiciona nos grandemente manera nos por sigui cu e otro partinan di e programa di awe Lief? Bai cas ora Bernard bai. Ah, bon, bon. Un bon dia, mi tambe kier a extende na cada un di nos y un feliz Sabbat. Bon bini na e parti di dies minuut misionero awe meinta. E parti ku mi kier a trese pa kada un di nos awe meinta ta wòrdu saká for di e bukinan di Nehemías, kapítulo dos i e versíkulo ta diesocho. I e ta bisa asina kinanan, Mi a konta nan kon e man di mi Dios tabata ta bon riba mi, i mi tambe tokante di e palabranan di rei El a pap. Sorry, na mi kuminsá di nobo. I mi a konta nan kon e man di mi Dios tabata bon riba mi, i tambe tokante di e palabranan di rei ku el a papia ku mi. E ora ei nan a bisa, Laga nos lanta i traha. Asina nan a pone man na e bon trabou. E desishon ku e pueblo di Israel a tuma tabata inspirá pa e testimonio di un hòmber di Dios ku a kere den e poder di shelu i den e direkshon divino. Nehemías a bai den ayuno, a hasi oracion i a meditá den e boluntat di Dios, i a pidi Dios pa manifestá poderosamente. Despues el a warda kuater luna i durante e tempu ei el a pidi Dios ku no solamente e rei lo permitié bai Herusalèm, sino tambe ku e rei lo usa su outoridat i dun'é e yudansa nesesario pa e realisá e trabou. Su orashon a wòrdu kontestá di un manera asina kla ku tabata ta evidente ku e plan a bin E plan ei a bin for di Señor. Ora ku el a bisa e pueblo ku el a haña sosten di e outoridat kombiná di e rei di Persia i sosten di e Dios di Israel, e pueblo unánimamente a grita, Laga nos lanta i ban traha! Nos ta haña e historianan aki den e buki di Nehemias, kual ta e buki ku nos ta lesando tur dia, un kapítulo pa dia. Den e tempu di Nehemias, Dios a pone tur kos na su disposishon ku asina e por a realisá e trabou ku e mester a ku mester a wòrdu hasí na e muraya di Jerusalèm. Jerusalèm su murayanan tabata ta kibrá, portanan kimá, i Dios a yama Nehemías pa bai drecha nan i hasi e trabou aki. Tur loke ku Nehemías tabata tin mester, Dios a proveé p'e pa avanse di e obra, pa avanse di e trabou, pa drecha e muraya di Jerusalèm, e kas di Señor, e murayanan ta kibrá, portanan kibrá, no por. Ora e pueblo a tende ku e man di Dios tabata riba Nehemías i tambe tokante tur e palabranan ku e rei a papia kuné, nan a grita unánimamente, Laga nos ban traha! Nos ta bòlta den nos tempu di awe. Awe tambe Señor a primintí nos ku lo e ta ku nos tur dia te na fin di mundu. Bèrdat òf falsu? I nos tin un trabou pa bai hasi. Nos tin ku ban traha na fabor di e almanan ku ainda no a tende nada di e evangelio eterno. Nos tin un kampaña rumannan dilanti nos. Nos tin un kampaña ta bai kuminsá dia diesinku di aprel pa 30 di aprel. Nos tin e kampaña di sèl den nos bista dilanti nos kara. I Señor Dios a primintí nos den Mateo 28 versíkulo 19 i 20, Bai anto i hasi tur e nashonnan disipel di mi, siña nan i boutisá nan, i lo mi ta ku boso tur dia te na fin di mundu. T'esei tabata ta e promesa. Mesun kos ku e promesa tabata seka Nehemías. Ami a proveé pa bo. Ami a laga e rei kombertí p'e yuda bo, p'e duna bo outoridat, p'e duna bo tur lokual ku bo ta tin mester. Un tabata falta nada. E úniko kos ku Nehemías tabata falta pa bai hasi e trabou ku Señor a mand'é tabata ta e mannan di e pueblo. Anto ora e pueblo a skucha, nan no a hala tras. Nan di nos tur ta ban. Rumannan. Den e tempu aki nos mester lanta para kla pa ban hasi e trabou ku Señor a konfia na ami i abo. Señor a konfia nos ku un trabou di bai hiba e evangelio eterno. Laga nos meditá riba e parti aki awe meinta i ku Señor por kombertí nos alma, nos mente i nos kurason ku nos por wan hasi e parti aki konforme Dios su boluntat. Wak, no ta tur hende por duna estudio, no ta tur hende por hasi tur tur kos. Si bo por duna estudio, bo por bo por entregá un revi un un tratado, bo por entregá un prioridat, bo por bin misa ku un hende, bo por hasi algu. Hasi loke ku ta bo talento, hasi ta loke ku bo ta mira ku bo por hasi kon tal e obra avansá. Dios bendishoná nos kada un i Dios yuda nos pa nos tur por grita unánimamente, Nos ta lanta pa nos ban hasi e trabou ku Señor a konfia nos kuné. Dios bendishoná nos kada un ku e parti di dies minüt awe meinta. Mi ta pidi rumannan su atenshon pa nos anunsionan. Awe djasabra djasun di mart i mañan djadumingu djesdos di mart lo no bai tin e Club di Padvinder i Aventurero. Nos ta rekordá tambe ku djamars djeskuater di mart e práktika di drumbènt ta kontinuá akinan na iglesia di sinkor pa shetor. Tambe djamars djeskuater di mart e klup di Master Guide Área Pariba tambe ta kontinuá akinan na iglesia. Awe ta e gran dia ku nos lo bai tin nos Vigilia Hubenil. Algu sigur nobo pa nos komo hóbennan, pues no tin un motibu pa nos pèrdè esaki. Nos ta warda kada un di boso, espesialmente nos hóbennan, pa huntu nos pasa un mardugá ku Hesus. Nos lo kuminsá dies or di anochi i terminá djadumingu seis or di mehinta. Pues, hasi lo máksimo posibel pa bo por tei pa asina huntu nos por tin un enkuentro ku Hesus. Departamento di Ministerio Hubenil ta presentá un grandioso gira hubenil titulá E Gran Reskate, Generashon Kodifiká. Esaki ta trata di un evento kaminda hóbennan ta bai topa ku e lider mundial di Padvinder Adventista, i lidernan lokal di Union ku e meta pa diskubrí kon pa enfrentá desafionan di e mundu aki, logra e propósito ku Dios a krea nos p'e i tuma desishonnan importante i konosé e manera pa sirbi Hesus i su iglesia. Djasabra diesocho di mart Pastor Peralta lo ta akinan na Kòrsou pa presentá e programa aki na nos. Pues ta hasi un invitashon na tur hóben pa por asistí na e evento aki djasabra diesocho di mart na SDI pa mitar di dies di meinta. Hubentud Adventista Montaña ta anuncia cu nos lo bay tin un dia di hermandad cu iglesia completo di cual nos lo sali den compañerismo cu otro y bay na un laman na Bandabou. Esaki lo ta djadumingu shete di mei. Lo bay tin transport pa cada persona y cada persona mester zorg pa nan almuerzo y cosnan personal. Pa esaki mester inscribi y tambe lo tin un contribucion pa persona. Mas informacion lo bini despues. Pues laga nos cuminsa na reserva e fecha aki cual ta djadumingu shete di mei. Nos ke recorda tambe esnan cu a registra pa e audicion di Praise Team pa Teen Rally, esaki lo ta mañan 12 di mart, mañan djadumingu di cuator pa shetor na SDI. Nos ke rekordá rumannan tambe riba e pago di nos bukinan di lès. Pa e preisnan nos por wak e flyer, si nos no ta mira bon riba e screen, nos a manda esaki den e group app di anunsio. Danki pa rumannan su atenshon. Di Montaña kier a duna un bon biní na kada un di nos rumannan ku ta presente den e kas di Dios. Bon biní na kada un di nos bishitanan tambe. Si tin un bishita awe meinta mi kier a mira bo man, mi kier a na bo bon bini. Bon bini mi rumannan, bon bini bishitanan patras ei. Nos tin un ruman tambe di iglesia di Sherasil. Bon bini, bo a bin adorá huntu ku nos. Na iglesia di Montaña awe meinta sinti bo na kas i kada bes ku bo tin gana di bin dal un keiru bo ta bon bini. Tin rumannan di otro iglesia tambe? Mi komper Brodu de Jesus mi no a mira bon ku ta bo. Bon bini. Bon bini na iglesia di Montaña na bo kas. Bròdu iglesia bini for Bròdu de Jezus a bini for di Hulanda ku su yu Judith. Judith bon bini, bo ta na kas huntu ku nos awe mehinta. Tin algun rumannan mas mi kier a duna boso bon bini. Mi ta mira un bishita bandi nos ruman Beatriz. Bon bini den e kas di Dios. Sinti bo Di bèrdat, bon bini awe meinta miéntras bo ta adorá huntu ku Iglesia di Montaña. Dios benshoná boso kada un. Di mesun manera mi kier a pidi awor pa nos prepará pa kue e ofrenda i e diesmo. Di Mindoro, Filipina. Jaslyn tabata preparando desayuno pa su famia ora ku diripiente bala di skopèt a destruí e pas. Su esposo, Antonio, a kore drenta den kas, kue su arma i a kuminsá tira bèk. Sòldatnan di gobièrnu a ataká nan pasobra nan ta rebeldenan. Jaslyn a kue su yunan i a kore drenta mondi. Ora ku Jaslyn i su yunan a bai kas bèk, nan a haña sa ku e sòldánan a mata Antonio. Esaki a hib'é na siña su yunan kon sobrebibí den e selva i pa bringa pa venga nan tata su morto. Un dia, trahando, Jaslyn tabata skucha radio. E palabranan di un kantika a toka su kurason. Bini atrobe, bini atrobe, Kristu ta bini atrobe. E orador a papia tokante Hesus, e Salbador kariñoso i amoroso. Su kurason a kalentá segun e tabata tende ku Dios stim'é i tabata ofres'é pordon. Pronto el a aseptá Hesus komo su Salbador i a resa pa e por pordoná su enemigunan. Su yunan a sigui su ehèmpel i pronto nan tur a wòrdu boutisá. Despues di algun tempu, Chaslin a topa e orador di Radio Mundial Adventista i ku lágrima den su wowo el a puntr'é, Pastor, dikon a tuma bo asina tantu tempu pa bin konta nos e bon notisia tokante Dios? Si solamente bo a bini promé ku mi esposo a muri, e lo a entregá su bringamentu promé ku tabata demasiado lat. Despues el a agregá, E transmishon aki mester bai na e pueblitonan den e serunan. Nan mester tende tokante Hesus promé ku ta muchu lat. Awe Jaslen i su yunan ta remplasando odio ku goso i pordon i ta kurashá nan amigunan pa interkambiá bala di skopèt pa Beibel. Kada bes ku bo distribuí bo ofrenda di promesa di akuerdo ku e sugerensia di plan di ofrenda kombiná, bo ta hustamente sosteniendo tur e proyektonan di Iglesia lokalmente, regionalmente i internashonalmente, inkluso Radio Mundial Adventista. Pero kisas bo kier duna direktamente na e Radio Mundial Adventista despues ku bo a debolbé bo diesmo i promesa. Segun ku nos a debolbé nos diesmo i promesa, ofrendanan regular i sistemátiko, laga nos pone nos deseonan último i Dios promé. Mi rumannan, promé ku nos pasa den e parti di orashon, mi ker a bai den un salmo. Esaki ta Salmo 121 i versíkulonan unu i dos kual ta bisa, Lo mi halsa mi wowonan na e serunan, for di unda mi yudansa lo bini? Mi yudansa ta bini for di Señor, kende a traha shelu i tera. Na e momentonan aki mi kier a invita cada un cu nos por a lanta para. Nos ta banda nos cantica di oracion Scucha, o Señor, mi oracion. Considera mi pensamento. Pone atencion na mi clamor, mi Rey y mi Dios. Nos tur huntu kantando. Oh, skucha, Señor, mi orashon. Konsiderá mi pensamentu. Konsiderá mi pensamentu. Oh, sí, pone atenshon na mi klamor. Pone atenshon na mi klamor. Mi Rei i mi Dios. Mi Rei i mi Dios. Na bo mi ta hasi orashon. Na bo mi ta hasi orashon. Den mahinta tende mi bos. Den mahinta tende mi bos. O si for di mainta. For di mainta Mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo. Un bia mas, for di mainta. For di mainta, mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Si nos por a baha nos kabesnan i sera nos wowonan. Nos Señor i nos Dios, alabá i glorifiká Tata Santu ta Bo nòmber awor i pa semper. Tata Santu, danki, nos ta ama Bo kon Bo a kuida nos durante e siman ku a terminá, Señor, ku awe mehinta nos por ta den Bo kas pa alabá Bo i duna Bo, Señor, tur honor i gloria ku Abo so ta meresé riba Bo dia santu ku Abo a apartá. Bo a bendishoná i bo a santifiká, Señor. Promé ku tur kos, Tata Santu, laba, limpia i purifiká nos di paden bai pafó, Tata, pa asina e petishonnan di nos kurason, Señor Dios, por subi yega na bo santu trono komo un dushi olor di sensia, Señor. O Señor i mi Dios, na e momentunan aki mi ke pone nos kongregashon dilanti bo santu trono di grasia. Bendishoná, Señor Dios, nos kada un aki presente ku a bini pa pone tur nos karganan den bo mannan. Manera bo a bisa, Señor Dios, pa entregá bo nos karganan, duna bo nos preokupashonnan, pasobra abo ta perkurá pa nos, Señor. Señor, na e momentunan aki nos ku pidi bo pa tur esnan ku ta sufri kebrante di salú. Señor, nos ta bini serka abo, kual ta e médiko divino, Señor. E dòkter, Señor, ariba tur dòkternan, Señor. Nos ta pidi bo pa sanashon di tur ku ta malu i espesialmente, Señor, Akisha, ku ta interná den hospital, Señor, di kual su situashon ta hopi krítiko, Tata. Señor, nos ta pidi Bo pa pone Bo man di sanacion riba e yu aki, Señor. Nos ta pidi Bo, Señor Dios, pa ilumina e dokternan, Señor mi Dios, pa asina nan sa con obra, Señor Dios, den e situacion aki, Tata Santo. Y cu despues e yu aki, Señor Dios, por ta un testimonio bibu, Señor, cu ainda, Señor Dios, Bo ta e mesun Dios di ayera, e Dios cu a sana ayera y lo sana awe tambe, Señor. Tata Santo, Nos ta pidi Bo, pero tambe nos ta bin yama Bo danki, Señor Dios, ora ku Bo obra, Tata. I na momentunan aki nos ke yama Bo danki pa tata di nos ruman Marilyn, Señor, ku su salú ta mehorando, Señor. Señor, loke ku Bo a kuminsá den e tata aki, Señor, termin'é, Tata Santu. Meskos ku e leproso, Señor Dios, Bo a sana tur dies, pero solamente unu a kòrda pa bira bèk pa bin yama Bo danki, Señor. Nos ta yama Bo danki pa e tata aki, Señor. Señor, tambe nos ke pone nos hubentud dilanti Bo santu trono awe meinta, o Dios. Tata Santu, Bo konosé kada un di e hóbennan, Señor Dios, di e iglesia aki, Señor. Awe nochi, Señor Dios, nos lo bai tin un vigilia hubenil, o Dios. Nos ta pidi Bo, Señor Dios, pa Bo tuma kòntròl di e programa aki, o Dios. Tuma control di cada persona cu tin un tarea, Señor Dios, den e vigilia aki. Danki pa tur e hobennan, Señor Dios, di nos iglesia, Tata. Nos ke pone especialmente tur e hobennan, Señor Dios, cu ta den e vaye di inseguridad, vaye di duda, Señor, cu kisas, Tata Santo, e mundo, Señor Dios, por ta trek, pero e mes nan sa na unda nan mester ta, Señor Dios, cu ta riba bo caminda, o Dios. Pero di un manera special nos ke pidi bo tene misericordia di nan, yuda nan y laga nan sa na cada momento, Señor mi Dios, cu nan ta yama pa un proposito special, Señor mi Dios. Bendiciona nan, cuida di nan, Señor mi Dios. Tambe nos ke yama bo danki na e momentonan aki pa e diesmo y ofrenda cu a worde recoge. I ku Señor esaki por wòrdu usá pa e propósito ku abo a pone delantá pa esaki, Señor. Tambe nos ke pone e predikador di awe meinta, Señor, manda di bo mensahe via di dje, Señor, pa asina nos ke, pa asina nos por tende, Señor Dios, loke abo ke bisa nos i prepará nos kurasonnan i prepará e tambe. Tur esakinan, Señor Dios, nos ta pidi i ama bo danki. No pasobra nos meresé nada i ta digno di nada, pero tur esaki nos ta pidi den e nòmber di bo Yu Hesus. Amèn. For di mainta, for di mainta, mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Amèn. Mi rumannan, nos por sinta, nos ta ban sigui alabá e nòmber di Dios awe. Mi rumannan, nos ta sirbi un Dios bibu. E ta na bida, anto ta p'esei awe nos por ta sintá awe pa nos por alabá i glorifiká su nòmber. Ke bo ta bisa? Nos ta ban kanta e kantika 251 ku ta bisa, Na bida e ta. Mi rumannan, bo sa ku hopi ta kere ku tur kos a kaba n'e krus, anto no tin nada mas. Pero Dios t'ei, e ta na bida, asina e por sigui intercedé pa ami i abo, belando pa salbacion di ami i abo. Ki bo ta bisa? Anto nos ta ban canta e cantica aki, dos, cincu, unu. Ban cant'el cu tur, pero tur loke nos tin den nos meinta. Bo ta kere ke ta na bida? Bo ta kere ke ta bibu? Ke nos ta ban cant'é. Dos, cincu, unu. Nos tur. Mi ta sirbi un maestro, e ta den mundu awe. Mi sa ku e ta bibu, sa ku e ta bibu, tòg mundu. Mi rumannan, nos ta buska su grasia. Ta buska su grasia, su bos mi por tende. Den goso i tristesa e ta. Ora nos ban kant'e bisa na bida e ta, na bida e ta, Jesus mi Salbador. E ta kana, e ta papia ku mi den tempestad. Na bida e ta, bida e ta. Sigur djesei mi ta. Bo por puntra con mi por sa. E ta biba den mi. Den mundo tur caminda mi por mira. Maske cansa mi por ta. Maske cansa mi por ta. Semper te yuda. Mi sa cu e ta guia mi. Cu e ta guia mi den tur mi pas. Mi rumannan, dia di su binida, nos tur lo gosa. Lo mi gosa. Laga mi tende bo canta. E ta cana y e ta papia. Na bida e ta, sigur djesei mi ta. Bo por a puntra con mi por sa e ta biba den mi. E musica cristiana alza un voz. Mi rumannan ban canta aleluya, no aleluya. Na Cristo nos. Laga nos busk'é ku speransa. Ku bo speransa sigur lectura. Un Dios amoroso. Yen i yen di bondat. Yen di bondat. Kant'é, kant'é pa nos tende. ta bisa. Anto, apesar di ku e ta bibu, e ta fiel na nos. Dios tabata fiel pa abo e siman aki? Abo ta ta fiel na Dios e siman aki? No kontestá mi. Esei ta keda pa abo. Mi sa ku Dios si ta fiel pa nos. Ta bera? Kantiga number shen. Ban kant'El ku tur loke tin den nos. Kantiga number shen. Grandi ta bo fieldat, o Dios. Nos tur. Grandi ta bo fieldat, o Dios mi Tata, no tin niun sombra di mira ku bo kompashon no ta kambia. Bo kompashon no ta kambia ni faya. Bo tabata i semper. Rumannan ban kanta bisa grandi ta bo fieldat. Grandi ta bo fieldat, grandi ta bo fieldat, kada mainta bo grandi bo. Tur loke mi mester, tur loke mi mester, bo manda proveé. Grandi ta bo fieldat, Señor pa mi. Den zomer i winter. Zomer i winter i tempu i kosecha, solo i luna i streanan. Tur ta uni ku naturalesa pa bisa. Ku naturalesa pa bisa. I nos ta bisa menta. Grandi ta bo fieldat, Tata. Rumannan ban kant'é. Grandi ta bo fieldat. Grandi ta bo fieldat, grandi ta bo fieldat, Tata mainta kon grandi bo amor. Tur loke mi mester bo manda proveé. Grandi ta bo fieldat, Señor, pa mi. Pordon i pas. Pordon i pas ku lo dura pa semper. Ku bo presensia nos tur ta guia. Rumannan forsa pa awe. Forsa pa mañan. Tur speransa. Tur speransa. Bo bendishon semper pa nos. Laga mi tende bo kanta, Grandi ta bo fieldat. Grandi ta bo fieldat, grandi ta bo fieldat, Tata mainta bo grandi bo amor. Tur loke mi mester. Tur loke mi mester. Ban canta un bia mas. Grandi ta bo fieldat. Grandi ta bo fieldat, grandi ta bo fieldat, Cada mainta con grandi bo amor. Tur loke mi mester bo manda pro. Grandi ta bo fieldat. Grandi ta bo fieldat. Grandi ta Grandi ta bo fieldat. Grandi ta bo fieldat, Señor pa mi. Ki Dios tremendo nos ta sirbi, no ta berdad? Un Dios ku ke tu bai ta fiel na nos, no importá tin ora bo ta faya ku Dios, pero Dios ta keda fiel na bo, anto E ke pone bo e kaminda ku E ke pa bo ta, pa bo por biba un bida fiel na dje tambe. Ta bèrdat? Na momentunan aki nos ta ban lanta para, asina nos ta ban den nos versíkulo di meditashon. Nos ta prepará pa nos bai kanta e kantika Prepará mi pa mi ta un santuario. Nos lectura bíblica ta wordu haña den Éxodo capítulo 3, versíkulo 4 i 5. Ok, ta bisa lo siguiente. Dispensa. Ora Señor a mira ku el a bira wak, Dios a yam'é for di meimei di e mata i a bisa, Moisés, Moisés! I el a bisa, Atami aki. I ora ei Dios a bisa, No yega serka di e lugar aki. Kita bo sandalia for di bo pia, pasobra e lugar ku bo ta para riba dje ta suela santu. Ku inspirashon di e palabranan aki, nos lo bai na rudia pa orashon. Ora, nos bai kantika promé. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Nos tur huntu. Prepará mi pa mi ta un santuario. Puru i santu. Puru i santu pa bo. Un gradisimentu. Lo mi ta un santuario, santuario bibu pa Bia mas, mi rumannan, prepará mi. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu. Pa bo un gradisimentu, lo mi ta un santuario, santuario bibu pa bo. Santuario bibu. Santuario bibu Pa ultimo bia Santuario bibu. Santuario bibu pa bo. Nes momento aki nos ta pidi tur esnan ku por rudia pa nos rudia pa bai den orashon. Eterno Dios, Tata Santu, santifiká sea bo nòmber awor i pa semper. Awe mainta, o Señor, na promé lugar nos ta gradisí bo pa e manisé. Danki, Señor, pa bo kuido i bo protekshon pa ku nos durante e oranan di anochi. I danki, Señor, ku atraves di bo misericordia, bo amor, bo kompashon pa ku nos, nos por a lanta ku ánimo i den preparashon pa bini den bo kas pa alabá bo den spiritu i den bèrdat. I awe mainto, Señor, nos ta aki i nos sa, Señor, ku bo tin un bendishon personalmente pa kada un di nos. Duna nos esaki, Señor, pa asina nos alma por ta na pas ku Bo i nos alma por ta bon ku Bo. Bendishoná tur nos rumannan i speshalmente nos bishitantenan ku ta huntu ku nos awe mainta, Señor. Permití, Señor, ku awe mainta, si tin kualke kos ku ta opstakulisá nan mente, Pa nan por komprondé bo palabra awe mainta, o Señor, nos ta pidi bo pa bo kita esaki. Kita esei pa nan por komprondé e urgensia di e tempu ku nos ta bibando i mira bale la pena di tin Kristu Hesus den nan bida. Ta ku pastor ku lo atministrá e palabra di awe mainta. Permití, Señor, ku mientrastantu e ta komuniká na nos bo palabra, E tambe su kurason por ta kla pa skucha e bos di bo Espíritu Santu, i asina huntu nos tur por desfrutá di bo Palabra i nos por sali aki ku grandesa di ánimo pa sigui sirbi bo pa semper di nos bida. Danki, Señor, pa a kontestá nos orashon. Danki tambe di a proveé pa nos algun di bo rekursonan. Ku nos por a debolbé nos diesmo i nos ofrenda awe mainta, ku ta forma parti di nos adorashon. Bendishon'é di un manera speshal tambe, i permití por usa di un manera bon pa avansá bo obra i asina hende por skucha bo palabra i bini na bo pia pa salbashon eterno. Awor, Señor, lanta nos ku bo pas i bo bendishon. Nos ta pidi i nos ta gradisí den e nòmber presioso di Cristo Hesus. Amen. Amen. Awe meinta, a yega e momento ku bo a ku bo a bini ta sperando, wardando riba dje. Ki ora e Palabra di Dios ta bai wòrdu abrí? Mi ke bisa bo, a yega e momento ku e Palabra di Dios ta bai wòrdu abrí. Permití ku den bo orashon bo por tin un orashon speshal pa e Palabra di Dios por yega den bo kurason awe meinta. Nos tin awe meinta nos pastor di iglesia, nos ta yam'el dilanti, di tal manera e lo habri e Palabra di Dios pa nos awe meinta. Danki Anchi. Famia, bon Sabat! Kon a bai e siman? Nos ta kontentu di por ta den e kas di Dios sin papia niun palabra. Mi ke duna bon bini na dun'é kaba pero na mi amigu De Jesus. Brother, na Wiley ta, Wiley ta ki banda? Bro, lanta para un rato, kisas un pariente no conoce bo. Lanta para un rato, brother. Bro, ta wak e banki te patras allá, e banki te patras. Bro, ta korde? E banki blanco. Si? Bo ta korde? Brother, den vakantie, no esun de patras, e blanco. Brother, den vakantie, ami, brother cu Wiley a verf e banki ey. Bo ta corda? Awo, bo sa dicon el a keda blanco asina? Ta un kos ku bròder a siña mi, anto mi ta duna onor na tur hendenan ku siña mi progresá. Bròder a bisa, Ora bo tin un fèrf blanku, semper hasi kiko? Ki mi tin ku hasi? Bo no ta kòrda? Na mi yuda bo kòrda. Lèk un tiki fèrf pretu den dje. E no ta dòf nunka. Di akuerdo? Ok, danki brother. Dios bendiciona bo. Mira ki mi ke sa mi tin un bai Hulanda, brother keda me yong. Dios bendiciona bo, bon bini. Un di e pilanan di iglesia aki ku semper tabata dispuesto pa duna su su trabou boluntario na iglesia. Awe ta e dia pa duna balor na edukashon kristian. Bo sa ta sa? Nos tin maestranan, hendenan ku ta traha den edukashon meimei di nos? No? Nos konosé e balor di edukashon kristian? Tampoko? Awel, na mi bisa bo, si bo tin yu òf bo ta pensa pa sigui traha yu òf bo a traha kaba òf ta kon bo ta bai trah'el, wak p'e mucha pasa den e filter di edukashon kristian. Ku e filter ei mes Dios sa den e mundu moderno ku nos ta biba aki. Pero e balor ku nos ta duna awe ta pa nos hasi oracion pa nos maestranan di di skol preparatorio, skol avansa. Nos tin hopi maestranan di skol, anto pa para dilanti klas no ta wega. Anto tin bia hendenan aki ta para dilanti klas, ora skol kaba nan tin ku Korigí e huiswerknan, anto wak ku a shabon kon e muchi ta skibi ku yen ku un trabou enorme. Ke men te ora nan ke bin kla, Sinkor di atardi mester prepará pa otro dia di skol. Ke men pa ta un maestro òf maestra no ta fásil. Un balor importante pa e parti ei. Na mi hasi e parti aki, ya nos ta ban mesora. Tin un tèks ku ta bisa siñ'é mucha den su kaminda. Ora e bira grandi, no e no apartá, lubidá òf bandoná for di dje. Laga nos lanta para, si no ta no muchu molèster, nos ta ban hasi orashon spesial pa nos maestranan, maestronan di skol, anto nos skolnan atventista na Kòrsou, Aruba, anto ku nos por sigui dilanti apoyá nos iglesia. Laga nos resa. Señor nos Dios, awe nos ta pará bo dilanti atrobe, sin kansa, pa gradisí bo pa e edukashon kristian ku for di tempu pasá nos profetisa a implementá esei den nos iglesia, ku awe nos por mira personanan ku a pasa dor di e edukashon adventista i nan ta personanan importante den nos komunidat. Duna nos bo pas, duna nos bo amor, sigui bo duna nos bo kariño nesesario, ku apesar di tur kos nos por sigui duna nos aporte tantu físika komo spiritual, mental, na nos edukashon adventista. Pasobra apesar di tur kos, nos Dios ta keda un bon Dios. Danki pa tur ku por a aportá kaba. Danki tur ku por a yega pasa den iglesia, den skolnan adventista i danki pa yuda nos ta un ehèmpel pa sigui apoyá e skolnan aki pasobra ta nan ta forma nos hubentut, nan ta forma nos lidernan pa mañan. Bendishoná nos den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. Nos por sinta. No. Ok. E lugá ku bo ta pará ta santu. Uh, Mi mester a test e ora ei, pero ya. Cambia pa mi, despues servicio mi ta paga boso. Ok, próximo. Esei mi kere hasi, bisa próximo tur ora. Um, awenochi mi ke pasa bai manera kos ta nada, pero awenochi mi ke motiva bo ku apesar di e drukte ku bo tin, por fabor yega aki na nan mitari dies. Nos ta ei? Yega mitari dies pa bo, bo sa tin bia Ta manera ora bo ta warda e trein, no? Bo yega nèt na ora, bo ta drenta hanshá. Drenta di modo bo ta sinta rustig, sinta meditá, kaba despues nos ta ban ku e vigilia. E vigilia, di eksperensia mi ta bisa bo, esaki ta pasa masha lie mes. Pa den e siman aki dos bia, m'a drumi trempan, Lanta djesunor, wak beisbòl te mitar di tres, te mitar di kuater. Pasobra mi ta gusta beisbòl, ta un deporte preferí. Den nos kaso, bo ta gusta orashon? Wak pa bo tei. Si bo no ta gusta orashon, bin tòg. Pasobra orashon ta duna bo poder, ta duna bo forsa i trese bo peticionnan. Mi sa ku ta bai tin un kaha di peticion òf nada, pero trese bo peticionnan pa Cristo Hesus por bendiciona bo. Di dies or pa seis or i meinta e reino di Dios e ta bin. Bo ta kla? Awe mi ke bisa bo. Señor tin un plan grandi pa e hubentud di iglesia aki. Y masha danki pa e apoyo, e bon idea di trece un vigilia hubenil cu casi bo no ta haya e cos ey. Semper den vigilia ta hende grandi ta organise. Anto ban balora nos hubentud mientras nos ta ban bek na principionan di antes. Nos tabata tene hopi vigilia, haci hopi ayuno y oracion, tene hopi Sabbatschoolnan filial cu awe nan a bira cel y mi ke bisa Cristo ta bin pronto, no laga e cabuya slek. Ban tene duru na loke nos a siña y loke Cristo Jesus tin pa nos. Ban p'e proximo. Mi tabata na un scol, anto e scol aki Sint Albertus College. Nan a yama mi pa, bon, mi tabata einanan ku algun klasnan, anto mi a saka potrèt di esaki. Reglanan di skol den nos parti di edukashon. Anto e skol aki no ta un edukashon, no ta un skol kristian. Bon, sea semper kontentu. Papia e bèrdat, sea agradesido, traha duru, tin semper bon manera, kuida bo skol, kumpli i loke ku loke, sí, kumpli ku loke bo primintí. Papia nèchi. Bo ta haña ku ei ta pas den nos misa? E ta pas pa nos? Anto einan kuida bo iglesia. Sí, e ta pas pa nos. Kasi loke ta pone nan un tin ku ripitié pa nos pasobra nos sabi a kaba. Anto danki na e iglesia aki ku ta bin ku e farm club ku ta kuminsá for di Castor bai Aventurero sigui pa Padvinderij bira man pa Hubentud Adventista. Miéntras nos ta forma lidernan pa papia nèchi, kumpli ku loke bo a primintí, kuida bo iglesia for di chikitu. Anto, importante ta ku miéntras nos ta train e mucha, ne awe mi a bai n'e parti di komunikashon, mi a keda kontentu di mira mi amigu chikitu sintá tras dje computer. M'a sinti mi bon. Dikon? E mucha pará ketu, e tin chèns di kore bai. Pero e mucha ku ta toka piano, ta toka algu, ta partisipá, ta keda huntu ku nos. Anto, mi tin mester di hende pa sigui mi, pasobra mi kabeinan ta birando blanku. Bo ta ei? Ban p'e próksimo. Kiermen, importante ta pa esaki. Um, tambe ta tin e plachi. Ai, jammer ku mi mes. Ah, sí. Danki. Importante ta, bosan ta mira bon na mi wak. Uh, sorry. Sí, mi ta kere bosan por mira hendenan ku ta binti binti na vishon. Pone bo mes einanan, no? Anto akinanan e mucha deseá pa bo ta salú, deseá pa bo ta un hende stimá, deseá pa bo ta eksitoso. Anto kiko mas tin skibí einan? Pa bo ta felis. Kiko mas ta skibí? Pa bo ta fuerte. Kiko mas? Pa bo ta spesial, kiko mas? Bo ta ei? Anto ora bo tin den e forma ei, ta resulta ku mientras e hendenan, un ehèmpel, un simpel ehèmpel, aki nan tin invershon. Trata di invertí den bo estudio. Pone Dios komo bo proyekto. Kisas por ta bo tin un un manera ku bo por pasa tur kaminda. Invertí bo manera den man di Dios. Por ta bo tin un malesa, invertié den man di Dios. Ta resultá ku. Mas nos konfia Dios, mas fásil nos bida lo ta. Bo no ta kere mi? Bo a kere sigur? Bo sa, no ta importá ki estudio bo tin. Ta importante, tin hende ku bon estudio, pero nan por para atrás nunka minda. Ata mi ta tin un geval na skol, un mucha hòmber e ta studia bon, pero e ta lastig den klas. Henter ora nan tin ku mand'é seka prinsipal. Ora bo ta tipo di hende asina no, trabou por tuma bo pa bo CV. Pero tene kuenta ku bo trabou ta bo segundo kas. Anto tin hende ta pasa mas tantu na trabou ku nan ta pasa na kas. Kuida bo reputashon. Anto nos tur no tin e mesun karakter. Anto aki rato mi ta mustra bo algu importante. Nos trabou di tur dia, trata e otro manera un kliente ku tin un miyon florin. Bo sa, nan a diskubrí ku mas tantu sèn bo tin, mas bon nan ta tratá bo. Mas fama bo tin, mas bon nan. Imaginá bo, un hende ta subi papia un henter un disparate, nan ta bati man p'e tòg. E tin sèn, e ta famá. Anto trata e otro manera kos ku ta un miyon florin e tin. Anto, epa, ke a pasa ami? Sí. Ta resulta ku e otro ku nos ta trata, tene kuenta ku bo ta bai top'ele bèk. Nos niun no ta riba un isla. Tin hende nan ta nan ta pensa, ah no, m'a yega akinan, anto nan kuenta ei tra ei fonan, nan kuenta ei bou. Tene kuenta Mas duru bo subi, mas duru bo tin chèns di kai. Ok, na mi bai e Beibel to, si no. Ban Éxodo. Éxodo 3. Santa ku mi? Éxodo 3, versíkulo 1. Aya, bon. Tene leinan. Bira amigu di esun importante promé ku e bira importante. Bo ta ei? Un otro trabou ku nos tin ku hasi, komuniká ku bo Dios. Den e kondukta humano, e konsepto di kondukta tin dos signifikado, loke e hende ta hasi i ta e relashon ku ta wòrdu establesé entre loke e hende sa, loke e kosnan ku e tin di siña den edukashon, Pa progreso físika, sosial i spiritual. Ta p'esei edukashon kristian ta konta masha tantu mes den bo bida. Anto no importá kisas gradisiendo nos mayornan un tanchi ora ku ta huntu ku nos awe ku den e Kuna a pasa su bida edukando e muchanan. Un hermana godi, un wak, nos por sigui menshoná, pero ta hendenan ku e iglesia aki di palu, ku hopi biaha no tabata un bista, mi ta kòrda tabata tin asta un nèshi a bea pariba di misa ei, anto despues Abby por kòrda e e palu ku no t'ei mas aden, e palu, ta palu ki e koe ta ta aden? Wata pan e koe ta ta? Despues nan a fèrf, e gaña fèrf asina ki mat'é. Pero mi ta gradisí Dios pa e lidernan ei ku awe mi t'ei. Anto e misa por kambia di struktura. Ami ku bo mester kambia di karakter segun nos ta bira grandi. Segun ku nos ta bira di akuerdo Dios su boluntat, Señor kier pa nos kompartí ku otro. Ta p'esei, Promé Pedro dos, e versíkulo nuebe ta bisa, Ma boso ta un rasa skohí, un saserdotio real, nashon santu, un pueblo pekuliar. Tin un hende ku e version di Bijbel, e Bijbel Komun i Koriente, ke ta bisa? Na pueblo pekuliar. Pa boso por proklamá e alabansa di esun ku a yama boso for di skuridat na su lus Maravioso. Den otro version ta bisa, na su lus admirabel. Ta resulta cu por ta mi tabata akinanan den scuridad, Señor ta yama mi na e lus. Ke men, den bida mi a cambia di stage. Ora mi cambia di stage ta resulta cu mi ta cambia di caracter tambe. Anto no cu mi mes ta cambia, sino segun mi ta atende cu Cristo Jesus, mi ta bira mescos cune. Ta p'esey, den conducta humano mi ke bisa bo, rumannan, e educacion di Moises, Den Echonan shete 22 ta bisa, I Moises a wòrdu eduká den tur señansa di e egipsionan. I e tabata un hòmber di poder den palabra i kiko mas? Ai, mi ta bisa bo, su sí tabata su sí, su nò, su nò. Kier men, bo por maginá bo pará dilanti dje Fárao en ta bisa, Mira, laga mi hendenan bai. E tabata papia ku outoridat, pasobra e Dios ku el a ku e ta sirbi tabata un Dios ku e konosé kaba. Awor hopi hende ta bin iglesia pa konosé Hesus, ta bon, Pero bo ta konosé Hesus keré mi na bo pie kama. Promé ku bo yega misa, promé ku bo yega iglesia, bo relacion ku bo Dios, e pèrtá ku bo ta pasa den dje abo ku bo Dios so, e pruebanan ku bo ta pasa den dje abo ku bo Dios so, ei bo ta konosé bo Dios ku ta kumpli òf no ta kumpli. Tipo di hende asina no ta spera un predikador bin prediká djafó pa e yega iglesia. E ta yega pa su kresementu spiritual. Dios yuda nos. Versíkulo 23, Ma ora el a kumpli kuantu aña? 40 aña, e idea a bin den su kurason pa bishitá su rumannan. I e yunan di Israel. Ki a bini den su kurason ora el a wòrdu eduká? Pens'é misioneramente awor. Bo a haña instrukshon. Bo tin tio, komer, komper, padrinu, suegu. Mira. Ba haña konosementu. No ta importá kuantu aña bo ta lesando Beibel, pero hinka den bo mente ku mi ta bayendo shelu, pero mi no por bai si mi tanta. Si de pronto mi tanta no aseptá, esei ta keda na dje, pero ami a kumpli. Na shelu, nuendun por bai bisa mi, òf bayendo shelu, bon por a bisa mi. Anto, ta pa bo falta mi ta fafó. Nuen ta bisa esei. Interesante ta ku ora a kumpli 40 aña, e idea a bin den su kurason, i mi ke p'esei bini den nos rumannan su kurason tambe. Bishita bo hendenan. Tene kuenta ku e hendenan rondó di bo. Kompartí e mensahe ku nan. E nòmber di Moises tabata saká for di awa, salbá for di e awa. Anto un dushi ku mi a mira ku ta bisa salbá di dos biaha for di awa. Bo ta ei? Kua ta e promé bia? Kua ta e promé bia? Den makutu. Aha. Kua ta e di dos bia? Kua e di dos bia? Ora el a pasa den. Aha. Anto, ora bo sinta wak, Dios a skohe e hende apropiá ku su nòmber ku ta klòp ku loke e ta bai hasi, anto e konosé, komo Dios konosé, ke el a pasa den e skol di e e hendenan, e tin ku manda e pasobra ta nan konosé, e konosé nan. Signifikado di e nòmber den servisio na otro, Balente, e ta balorá otro, ánimo i hasi esfuerso èkstra. Semper Moises a hasi algu èkstra. Un dje algu èkstranan ku el a hasi ta ora Dios di kuné papia ku e baranka. Sí òf nò? Anto tin bia den nos ánimo òf den nos fadá, nos ta hasi algu èkstra ku hopi bia por lamentá pa bida. Tabata un hende sensibel, dushi hende pa atendé kuné. Bo por maginá, Beibel ta papia den Génesis tres, Beibel ta papia einanan di kuantu hende tabata. Kuantu hende nan tabata ta? Bosan ta ei? Kuantu hende nan tabata ta? Ok, ban lese, ban lese. Awor Moises tabata pastoreá karnénan di su suegro Yetro. saserdote di Midian, i el a hiba e karnénan di parti pabou di e desierto, el a yega Horeb. I Éksodo tres, sí. Ai, sorry. Éksodo tres, sí. Ok. Anto, einan, dai wak. Mi ta bon toch? Of no? Ah, ok, ok. To e ora ei, uh, versículo 3. Laga mi bira bai wak e bista maravilloso pakiko e mata no a kima. Um, esaki ta ora um, Moisés a wordu yamá, pero kaminda mi ke bisa Kaminda Moises a wòrdu yamá ta den Patriarka i Profeta man lesele, kaminda e ta bisa, Ora e pueblo tabata bai sali, hopi hende a meskla entre e pueblo pa miedu di e plaganan. Ke men, en bèrdat nan no a sali pasobra Dios a yama nan. Dios a toka na nan kurason. Anto hopi biaha den nos bida no sigui impulso di otro hende. Diskubrí i ta sigur ku Señor a yama bo. I mi na mi bisa bo, bo ta aki pasobra Señor a yama bo. Bo ta akinan ta pasobra Señor tin un plan ku bo. Ta p'esei e kompromiso, e pakto, e kombienio, e obligacion ku nos tin no ta ku hende, ta ku Dios. Ante ta bisa den Éxodo tres, kaminda mi kier a lesa awor ei, pero pa gana tempu mi ke bisa. Versíkulo tres, Manera nos tur tin e kuriosidat. Nan ta diskubrí ku ora un outo dal. Semper tin un otro aanrijding. Dikon? Ora e auto, ripara, mi mi ta bisa pa e pasa den dje. Ora un auto dal, anto semper tin e asuntu di rèk kabes, wak kiko a sosodé. Anto e auto ta para bo dilanti, nan ta para, nan ta dal su tra. Nos semper ta kurioso. Anto den kuriosidat, Moises a bisa, Laga mi bai wak e bista maravioso aki, pakiko e mata no a kima. Versíkulo kuater a bisa, I ora e Señor a mira i el a bira wak, Dios a yam'é for di meimei di e matanan. Anto el a bisa, Moises, Moises. I el a bisa, Ata mi aki. Interesante e kontesta. Ata mi aki. Unu, pa kuminsá el a konosé e stèm di su Dios promé ku e aktividat. Di dos, el a konosé ku Dios ta su su Dios ta un Dios di milager. Tambe pa bisa ata mi aki ta pasobra mi ta familiarisá kuné. Bo ta ku mi? Pa mi familiarisá ku mi Dios aki den na Stakamahachiweg sin number ta pasobra mi ta familiarisá kuné na kwartier kaminda mi ta biba promé. Kier men, pa mi konosé mi Dios, tin un espasio ku pa mi bin reuní huntu ku e rumannan, manera Beibel ta bisa, kaminda un òf dos reuní den mi nòmber, ei mi ta, mi por a reuní mi so promé. Spiritualidat ta kuminsá den mi hogar. Bo a keda ketu. Versíkulo sinku, I ora ei Dios a bisa, No yega serka e lugá aki, kita bo sandalia for di bo pia, pasobra e lugá ku bo ta pará ariba ta suela santu. Aló? No ta importá e preparacion. Bo por tin un CV di maestria, di doctorandus, di doctor, di doctor den ley, di doctor den tur e conan. No ta importá e CV, no ta importá bo posicion den iglesia, posicion den gobierno, posicion na bo trabou, posicion den bo bario, no ta importá nada dje cosnan ey. Importante ta, Señor, mi ta obedece. Anto ora Señor bisa, Kita bo sandalia pasobra ta suela santu, e tabata tin un propósito. Mi por maginá ora el a kita su sapato, ey, danki Dios esaki no tin buraku. Ora el a kita su sapato, anto ora el a pone e sapato ey un banda, e por a diskutí, Señor, aki bou tin sumpiña. Señor, m'a laba mi pia, anto bo ta pone mi den pia di tera ki bounan. E por a diskutí, Mira, Señor, bo ta manda nèt ami kita mi sapatu e lekdor awó. Mi no por bisti e sapatu bèk. E no a argumentá nada. Ta resultá ku ora e suela ta santu, anto e yamada di Moises tabata úniko. Anto Dios ta pidi santidat, reverensia, ora nos ta den su presensia. Gloria na Dios. Mas reverente bo ta, mas sikológikamente Dios ta kontestá bo. I bo sa kiko ta dushi? Ora mi sa sigur ku mi ta hasi e kosnan bon, anto Señor ta premiá bo ku esei. Ta resultá, nos no por hasi trabou di Dios den un ambiente karnal. Anto ta pasobra nos a mir'el den mundu, anto nos ta bin hasié den iglesia. Akinan no ta un club. Balorá santidat ta kuminsá na kas. Bo ta ku mi? Mi no por bin skucha predikador. Mi ta bin pa hasi kiko? Ken a lesa e matutina djawe meinta? Bo ta ei? Ken a lesa e matutina djawe meinta? Anto hopi bia nos ta yega iglesia pa predikador. Esei ta un sistema pentekostal. Iglesia Adventista ta bini pa educacion. Ta p'esei nos ta haci oracion p'e educacion cristian. Bo sa dor di educacion bo sa cuanto buki Iglesia Adventista so tin? Pa bo siña den diferente ario, area. Ta p'esei mi no ta bin pa scucha predicador, mi ta bin pa crecemento spiritual. Bo ta ei? Abo sa ta di acuerdo cu mi? Bo sa ta di acuerdo cu mi? Ok. Dikon mi mester a kita sandalia? E cultura hebreo tabata un señal di autoridad, dominio y pertenencia. Bo ta mira einan den Lucas, bo ta mira den Josué y bo ta mira den Deuteronomio. Mi ta sigui ya mi ta gana tempo. Kitamento di sandalia ta nifica Laga kosnan di kaya. Ba bini na iglesia? Den sistema hebreo, den sistema egipsio, den sistema hindú, den asuntu di mormonnan, nan tèmpel bo ta laga sapatu, sandalia, tur kos na porta di iglesia. Bo ta drenta pia bou. E tin un sentido. Dikon? Mi ta kòrda mi a bai Trinidad serka mi yu muhé, anto nan tambe tabata tin e idea ei na na Trinidad. Pero kua tabata e konsepto di Trinidad? I mi ta sekund'el. Bo ta kana pafó, tin bals, shushi di kachó, tur e kosnan ei. Anto den kas tin tapeit. Òf den kas tin mucha ta lastra bou. Oke? Anto hopi biaha e bakterianan ku ta bini bou di bo sapatu, bo ta trese nan paden. E tin sentido. Pero den e kaso aki di kita sandalia serka Moises, Kita bo sandalia pasobra e lugá ta santu. Den e kaso aki, nos iglesia ta santu. Einan ta santu, aki ta e parti santísimo. Nos ta kompará nos iglesia komo e parti di santuario. Bo sa ta ku mi? Oke. Miéntras mi ta yega santuario, mi tin ku laga afó tur e kosnan ku ta stroba mi pa adorá mi Dios di e manera korekto. Anto, e kristian ku ta adorá sinseramente, e no por tin den su bokabulario, T'asina mi ta, t'asina m'a nanse, t'asina m'a kustumbrá. E mester tin, Señor, mi ta yega pa Señor transformá mi. Anto e transformacion no ta bin dor di e predicador, sino e ta bin dor di mas mi studia, mas bon relacion mi tin cu mi Dios. Pasobra bo bini bashi bashi, ta resulta cu ora e pastor papia, Bo ta sali bis'é na porta, Pastor, bo a prediká mi awe. Kaminda e asuntu no ta prediká hende, e asuntu ta di eksortá bo pa huntu nos yega shelu. Ta p'esei, ora mi laga tur e kosnan ei di kaya afó, mi konosementu tin ku krese. Mi ta laga prehuisio, mi ta laga duda, mi ta laga miedu pa mi yega serka mi Kreador. P'esei mi a yega awe. Bo no por drenta ku sapatu ku bo ta kana tur kaminda. E karakter ku bo tin eifó, ora bo ora bo konosé Kristu Hesus, bo ta. kambia. Anto no ta pastor ta kambia bo, no ta iglesia ta kambia bo, ta bo relacion ku bo Cristo Hesus. Drenta den e sapato di bo Dios, E ke mira bo salba, E kier pa nos ta, E kier nos bon. E ta exigi respet i kiko mas? Reverencia. Reverencia ta un cos hopi importante. Warda mi sabatnan i tene reverencia pa mi santuario, ami ta Señor. Mi no sa cu otro religionnan ta lesa e tekst aki, pero pa ami e tekst aki ta nifica hopi pa crecemento spiritual. Ta p'esey, for di eternidad, Testimonio pa Iglesia ta bisa ku tabata rondoná e santuario terenal, kristiannan lo por siña kon nan mester konsiderá e lugá kaminda Dios ta topa ku su pueblo. Gloria na Dios! Tabata tin un kambio grandi, no pa bon, pero pa peor. Den e hábitonan i kustumbernan di e hendenan relashoná ku adorashon religioso. Rumannan, e hábitonan saludabel den iglesia no laga nan kai. Nos tin e tendensia awor aki di bisa, nos no ta hinka rudia pasobra e tapei ta shusha nos nos kason. A mi bisa bo, kulto divino nos tin ku bai rudia esnan ku por. I te na ora ku bo no por, buig mas tantu posibel. Nan mi pone asina aki, Rudia ku buigmentu ta nifiká mas mi humiliá pa Dios, mas Dios ta alsa mi. Bo sa no ke wòrdu alsá? Bo sa no ke wòrdu alsá? Ta p'esei, e kondukta den kas di Dios, si algun mester warda un par di minüt promé ku servisio kuminsá, loke mi a bisa pa awenochi, yega mitari dies, pa bo ta rustig atendé ku bo Dios promé ku e kos kuminsá, sin hansha, laga nan mantené un berdadero spiritu di kiko? Di deboshon dor di meditashon silensioso. Ya no tin e kos ei mas den iglesia, ban bèk p'e, manteniendo e kurason elevá na Dios den orashon. E meinta trempan ku bo yega trempan ei, bon momento pa nos hasi oracion pa otro. E servicio por ta di beneficio special pa nan propio curason i hiba na e conviccion i conversion di otro almanan, Testimonio pa Iglesia ta bisa. Ta p'esei nos ta un rasa scogi. Nos ta un saserdosio real, un nacion santu, un pueblo peculiar, pa boso por proclamá e alabansanan di esun cu ta den scuridad, trece nan na su lus admiroso. Ta p'esei, hunto nos tin cu hacié, di acuerdo? Hallo? Huntu nos tin ku hasié? Òf nos tin ku laga promé ansiano so bai p'e? Òf nos tin ku e hendenan ku por laga, ah, ta nan ta subi na púlpito tur ora, laga nan hasié. Mira, huntu nos tin ku hasiel. Anto nos tin ku drenta den e mood di akshon miéntras nos ta kuida e propiedat di Kristu Hesus. Reverensia no ta asuntu di solamente kana sòf den santuario. E palabranan ku nos ta papia, e balsnan ku nos ta kou, nos forma di bisti, nos forma di aktua, nos forma di trata otro, tur eseinan ta yuda di ken nos por ta i di ken nos por bira. Nos no tin mag di baha guardia, nos no tin mag di baha e e e kuèrdè, laga nos bisa, tene e normanan na laira, pasobra apesar di tur kos, ta e iglesia ki Dios ta bin buska. Ora mi evaluá, anto. Mente, Karakter i Personalidat, tomo unu ta bisa den página 70, ora e podernan di e mente ta konsentrá riba tesoronan di tera, esaki ta rebahá i degradá e obra di Dios. Dios yuda nos. Ta p'esei, Mateo 11, 28 ta bisa, Bin serka mi tur ku ta kansá i kargá. Ta p'esei nos ta ei. I no duna boso sosiegu, i lo mi duna boso sosiegu, sí. Tuma mi yugo riba boso i siña di mi, pasobra mi ta mansu, humilde di kurason, i boso lo haña sosiegu pa boso alma. Pa terminá, despues di tantu kos ku nos por a tende, Señor ke bisa bo, E iglesia tin un plan di salbacion. Den dos Timoteo unu nuebe ta bisa, Kende a salba nos i a yama nos ku un kiko? Yamada santu. Meskos ku el a yama Moises. No konforme, no konforme nos obranan, ma konforme Su mes propósito i grasia, ku a wòrdu duná na nos den Kristu Hesus for di eternidat. Manera m'a bisa den prinsipio, trata otro manera un kliente ku tin un miyon, bira amigu di esun importante, promé ke bira importante, komuniká ku bo Dios. Ta p'esei, den nos plan di kuido, di kuida otro, skrudriñá O Dios, i konosé mi kurason. Purba mi i konosé mi pensamentunan, i mira si tin kualkier kaminda di maldat den mi, guia mi riba e kaminda eterno. Ora e trompèt zona, ku ki tipo di sapatu, ki tipo di sapatu bo tin? Ora e trompèt zona, kon ta mi trato ku otronan? Ora e trompèt zona, kon ta ku mi relacion ku mi Dios? Ora e trompèt zona, mi mester ta kla. Dios yuda nos. Kuantu ke bisa, Señor, ora e trompèt ei zona, mi kier ta kla pa bai ku bo. Gloria na Dios. Ta p'esei, yuda nos bisti e sapatu korekto. Tin bia e sapatu por ta grandi. Tin bia e sapatu por ta pèrtá. Pero Señor ta bisa, den su tèmpel, Kita e sapatu, paso e lugá ku bo ta pará ta santu. Bon por papia kiko ta, bon por hasi kiko ta, bon por biba kon ku ta, pero simplemente nos forma di ta mester ta pa Kristu Hesus. Ku Dios por bendishoná nos. Doshen i dieseis, ora e trompèt sona, sí? Ora ku e trompèt ta zona. Laga nos lanta para, por fabor. Nos tur hunto. Ora ku e trompeta zona i Hesus ta regresá, e mainta bira un dia eternal. Ora tur salbá lo uni pa mas nunka separá, i e lista pasa lo mi daña. Ora e lista pasa. Ora ku e lista pasa. Ora ku e lista pasa. Ora ku e lista pasa. Ora e lista pasa lo mi daña. I pelusha alegria ku Hesus lo regresá i e morto hustunan resusitá. resa. Señor nos Dios, nos ta sumamente gradisido ku apesar di tur kos bo ta keda un bon Dios. Danki ku kisas nos por a hasi fayonan den pasado, pero yuda nos mantené e standarte di bo iglesia pasobra bo ta bini pronto. Danki pasobra kada dia di nobo bo ta duna nos e educacion cristian. Bo ta duna nos e educacion necesario pa nos por siña otronan pa cana den e caminda di Cristo Hesus. Duna nos un feliz atardi, sigui bo bendiciona nos cu un bon Sabat. Bendiciona e iglesia aki, bendiciona cada lider y cada hunta di iglesia y cu mientras nos por tin e mente misionero pa sigui educa otronan Pa huntu nos por kompartí e mensahe. Ora Hesus, ora Dios a hasi e yamada na Moises, e di ku, Ata mi aki. Pa mi konosé Kristu Hesus, mi mester konos'Ele na mi kas promé. Ta p'esei, yuda nos yega huntu den armonia i nos siña otro ku amor I yuda nos biba di akuerdo bo santu boluntat. Sigui bo duna nos un felis Sabat, bendishoná kada miembro kinan presente, den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. Ku Dios bendishoná nos. Felis Sabat. Mi ke invita nos kada uno ku nos por lanta para pa nos por.